Nilip constituency keparlo Sarihuti pen Phonglangso alangroi along kacheleng Delong Kave pen ajoine Vive Ingti inut inglong ahavar kedo Borpung mate GP Borlangso Taraji lapen Thoi ahavar kedo arat atum arnivang ajo phirlo hem pen thoi kedam kevang Phonglangso alangroi parai harai kekapji aphan chek aphan kevek pen loksi hem akenangji ason kecho kejun lo kepacharli pon anta phan kevek pensi akhirap longpon. Monit pirthe along kerengji aphan anuttin aphan ta Arnam ebaha kipi prekrep. Nilip constituency keparlo Chokihola pen kahelo kilometers 12 bak kahelo Sarihuti Nihang Bey arong amekar Vive Ingti alangli inut Kalioni mate Phonglangso alangroi along chek kaipho aphan kevek pen loksi ason ason hem rit ok kerengji aphan anta avarsai chepalongpon. Kalioni mate Phonglangso alangroi along ha phiphu arni pen pini arni anta kithirthip RCC adelong kave pen inglong ahavar kedo arat atum lapen thoi ahavar kedo arat atum ajo phirlo aling apor ahut anta langroi langjeng langthe langpleng ahut lapen keso ke-un-e pen kechenglok haladak kedo arat atum langroi along delong kave pen kedamtang 2001 pen pining 2023 anke ningkan 22 pleng-etlo. Neli ke labangso chek aphan kevek pen loksi hem kecho kejun aphan osomar lo kepacharli aphan lapen ason ason methang ok kereng avarsai chepalongponbomlo. Pining pen ningkan 22 an letanglo. Bonta Arnam akanghon pen langthe langpleng phere meme ahut anta thang akesung chetongpon avelang. Lapen phan kachethap anam inut along pen sika 10 lapen bike ihum pen karthang anam sika 10, pe ri abag anam en-e lasonsi neli kaiketa lasonsi klemponbom puta chethanpon. Laso along ahut pen ke kesodet atum aphan tangka avedet ahut anta anam chohangdunde pin pensi neli cherap chetodunbomlo pusi phan kevek abangphu inut Vive ahin pen chethanpon. Sai klem ke neli 2001 pensi neli monit inut sika 10 lapen bike ihum. Bike ihum sika 10. Laso along ahut pen ke kesodet atum aphan lapen tangka avedet ahut anta anam chohangdunde pin pensi neli cherap chetodunbomlo pusi phan kevek abangphu Vive Ingti ahin pen chethanpon. Lapen adunthu kaningjepon ke Karbi Anglong Autonomous Council pen mo mentune apor keme kelong ahut labangso adim RCC adalong kimpon pulote neliphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kopine avarsai kerengji aphan nangpipon vektha puta ning aklong pen choningri padopon. Ajo ta. Atem bang thikthedetlo. Thikthelo. Ajo phirlo same. Oh. Bang ke bang aling lapu. Ahut pen ke megyang apor ta avedet tahai. Avedet tahai. Lasi pine ilitum chipulang ali kesung keduk sitame neli anam en-e ta do. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.